Jaya Prana. Inggih. Né mangkin caritayang titiang makadi dané Nyoman Jaya Prana, rikalané ipun ngwaspadayang. Liat wantah né manungging. Ritatkala dané Nyoman Jaya Prana ngwaspadayang, bih. Wiakti cecingak danéné wantah asiki. Ngatonang bajang kania. Wantah asiki buat cecingak dané I Nyoman Jaya Prana, katuju ring anak luh bajang sané kalintang jegég pisan. Dahat ayu. Mahutami. Dahating jegég pisan anaké luh bajang totonan ané katlektekang olih I Nyoman Jaya Prana, samalihnyané maswabawa agung pisan kapikanten. Jegég tan péndah rati. Mapawiwit sangkaning kajegégan anaké luh bajang punika, tan péndah waluyannya kajegégan Ida Sang Hyang Wulan, asapunika yan inargamayang. Tumbén jani keneh bingung. Kadi buka tumbénan Dané Nyoman Jayaprana, ketug-ketug ri sajeroning angen, buka tumbénan wiaktipun ngelah rasa bingung ri sajeroning keneh danéné. Mangatonan anak kania. Yan sané dados jalaran ketug-ketug tangkah Dané Nyoman Jayaprana, mawit sangkaning buka tumbén ipun nepukin anak luh bajang jegég pisan. Dadi manah linglung paling. Dong Déwa Ratu Agung jeg nadaksara I Nyoman Jayaprana, sing kena baan ngingetin kangin kauh, jeg teka uyang bulasah paling pepineh danéné. Manguk, manguk. Méweh dané. Maring cita. Dong Déwa Ratu Agung, tulia punika togogé lolohin jeg teka bengong Dané Nyoman Jayaprana mapineh-pineh ring sajeroning angen danéné. Kén, kén abaté madaya. Mawit saking rasa inguh bingung dané I Nyoman Jayaprana, kéné kleteg nyet iané dong. Kénkén jani ban benya madaya. Pang sida ngamarani. Dadi tusing tepuk ban dayané pelengan jani mawit saking rasa bingungé. Pang sida ja ngenampekin anak bajangé punika. Dadi matur manah binal. Jeg dadi buka tumbénan rasa buka girik keneh ia I Nyoman Jayaprana. Mara jani ngrasayang Binal girang pepineh danéné. Pujalané ngatuturi. Sawiréh anak bajangé totonan sayan-sayan ngejohang kapikanten, né mangkin katutug antuk Dané Nyoman Jayaprana. Liat dané wantah nunggil. Lian ring punika yan buat peliat dané I Nyoman Jayaprana, sing ada dua, sing ada tetelu, wantah abesik cecingak danéné. Maring anak kania punika. Puput wantah tunggil peliat dané Nyoman Jayaprana nelektekang anak luh ané bajang punika. Raris dané manampekan. Dadiannya munduh-munduhang bayu, ngedénang bayu dané Nyoman Jayaprana, ayat lakar nesekin anaké bajang punika. Nyarwa, nyarwa kadi palih. Dadi prajani pesu rerincikan dayan yané I Nyoman, mabina-bina sing nawang tani kangin, tani kauh, dadi mabina-bina paling I Nyoman Jayaprana. Ratu Ayu naweg titiang mapinunas. Teka ngedénang bayu I Nyoman Jayaprana, mapitakon tekéning anak bajangé punika, uduh jero-jero anak istri pidaging nawegang titiang mapinunas ring anggan jeroné.